Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Tu, insieme cul predi Eleazar e cui sorestants des gjernassiis de comunitât, fâs il cens di dut ce che o vês cjapât, de int e dal besteam. Spartîs la prede jenfri i combatents che a àn stât in vuere e dute la comunitât. De part che ur tocje ai soldâts che a àn stât in vuere, tu cjolarâs un tant pal Signôr, ven a stâi un par ogni 500 personis e dal besteam grant, dai mus e dal besteam minût. Lu cjolarês de lôr metât e tu jal darâs al predi Eleazar come ufierte di alçâle in onôr dal Signôr. De metât che ur tocje ai fîs di Israel, tu cjolarâs un par ogni 50 des personis e dal besteam grant, dai mus e dal besteam minût. Tu ur darâs ai levîts che a àn in consegne il santuari dal Signôr. Mosè e il predi Eleazar a faserin come che il Signôr i veve ordenât a Mosè. Il rafat, va dî dut ce che al jere restât di ce che a vevin puartât dongje chei che a vevin stât in vuere, al jere di 675.000 cjâfs di besteam minût, di 72.000 cjâfs di besteam grant, di 61.000 mus e di 32.000 personis, va dî feminis che no vevin stât cuntun om. La metât, ven a stâi la part di chei che a vevin stât in vuere, e fo di 337.500 cjâfs di besteam minût, e di chei 675 pe tasse al Signôr, 36.000 cjâfs di besteam grant e di chei 72 di tasse al Signôr, 30.500 mus e di chei 61 di tasse al Signôr, 16.000 personis e di chês 32 di tasse al Signôr. Mosè i consegnà al predi Eleazar la tasse de ufierte cjolte pal Signôr, come che il Signôr i veve ordenât. La metât che ur tocjave ai fîs di Israel, dopo che Mosè al veve fate la division cui oms lâts in vuere, la metât che i tocjave a la comunitât e fo di 337.500 cjâfs di besteam minût, 36.000 cjâfs di besteam grant, 30.500 mus e 16.000 personis. Di cheste metât che ur tocjave ai fîs di Israel, Mosè al cjolè un par ogni 50 dai oms e dai nemâi, e ur ai dè ai levîts che a àn in consegne il santuari dal Signôr, come che il Signôr i veve ordenât a Mosè. I comandants dai miârs dal esercit, sorestants di miârs e sorestants di centenârs, a lerin là di Mosè e i diserin: I tiei fameis e àn contât ducj i soldâts che a jerin sot di nô, e no mancje nancje un. Par chel ti puartìn, come ufierte al Signôr, dut ce che ognidun al à cjatât di robe d'aur, braçalets, anei, rincjins, golainis, par fâ la funzion di espiazion pes nestris personis denant dal Signôr. Mosè e il predi Eleazar a cjaparin l'aur dai sorestants di miârs e di centenârs e lu puartarin te tende de cunvigne, tant che memorie dai fîs di Israel denant dal Signôr.